Bootylicious de las Destiny's Child salió el 22 de mayo de 2001. Y se emplea el tema Edge of 17 de Stevie Nicks. La cantante hace un cameo en el videoclip. When I heard the sample, I was like, you know what? It would be really hot if she could actually be in the video. And actually, our manager tried to get in touch with her. They couldn't. A week before we shot our video, we would be on the same floor in the same building as her. She came in there, she was so warm and friendly. It just was natural for us to ask because it really felt like somebody planned it. I think that these girls can really sing. Así como también podemos ver a la hermana de la líder de la banda y actual cantante, Solange Knowles. A lo largo del videoclip, la banda homenajea a Michael Jackson emulando los pasos que el cantante hace en Beat It, Thriller, Bev, así como los de la performance en vivo de Billie Jean. This is like a Destiny's Child 2001 version of Michael Jackson in his Billie Jean days. El tema fue producido por Beyoncé, Rob Fusari y Fallon Moore, y dos versiones circulan alrededor de la creación del mismo. One day Destiny's Child was on a long flight to Europe and I couldn't sleep, so I went through my bag of tracks and I listened to this one song with the Stevie Nicks sample and it was like and I was like, this got hot. It made me want to sing and the first thing that popped in my head was Bootylicious. Por su parte, Rob Fusari dice que él quería crear un tema sampleando la canción Eye of the Tiger del grupo Survivor. Y al no poder conseguir los derechos, opta por usar Edge of 17. El término Bootylicious fue utilizado por primera vez por Snoop Dogg en la canción Fuck With Dread Day and Everybody's Celebrating, en modo peyorativo asociándolo con algo que es malo o débil, en este caso, las rimas del rap. Sin embargo, son las Destiny's las que popularizan el término, que se termina agregando al Oxford English Dictionary. El Rockweiler Remix, junto a Missy Elliott, fue lanzado ese mismo mes, acompañado por un videoclip donde la banda está cantando junto a la rapera. Y el mismo forma parte de la banda sonora de la película Carmen, a hip hopera, protagonizada por Knowles, quien en el videoclip lleva unas letras colgando de su cintura que forman la palabra Bootylicious con un error de ortografía en la U y la O finales invertidas. Entre los temas con los que fue más yapeado podemos mencionar Smells Like Teen Spirit de Nirvana, así como Superstition de Stevie Wonder. Por su parte, Edge of 17 sale el 4 de febrero de 1982 y es el tercer single del álbum debut Belladonna de la cantante como solista. En la letra, Stevie dura la de su tío Jonathan, así como la de John Lennon, quien compartía una amistad con Jimmy Iovine, productor y pareja de la cantante en ese momento. Lennon fue asesinado la misma semana en la que su tío muere, en diciembre de 1980. El título de la canción surge de una charla que tiene Stevie con Jane, la primera esposa de Tom Petty, que le cuenta que se conocieron at the age of 17, pero su acento sureño lo hace sonar como Edge of 17. La letra inicial del tema la saca de un menú que lee en un restaurante en Phoenix que dice: y Nicks dice que esta paloma blanca representaría el espíritu abandonando el cuerpo luego de la muerte. Waddy Wachtel, quien toca el icónico riff de guitarra en el tema, confiesa haberse inspirado en la canción Bring on the Night de The Police. En el año 2005, nuestra amada Lindsay Lohan sacaría su propia versión. It's not that I don't like Lindsay Lohan. Everybody thinks I hate her, and it's not that at all. I just want her to get it together. She's a very talented girl. Así como Miley interpola la canción en el remix de su tema Midnight Sky junto a la mismísima Nicks. Sent her the song and I said, you know, I have an alternate melody if you don't want me to kind of like pay tribute to you and your greatness and how much you've inspired me. And she said, you can borrow from me anytime. Para ir cerrando, me gustaría mencionar que la banda King hizo un mashup de Bootylicious con Dirty de Christina Aguilera llamado Dirtylicious.
y Pitch Perfect hicieron sus propias versiones de la canción. Si quieres aprender más sobre historia del pop, puedes escuchar mi podcast en Spotify y Apple Podcast. I will survive being fine. I will survive being sexy. I will survive being Buddha.